Diyos marhay na aldaw sa Indo, gabos kauragon. Manoy Life TV. Ngunyan, magabunot ako para magibo ako kay Lana. Tapos na po. Ngunyan mga kauragon, magabatag ako sa ading niyog. Ta magakabog na ako. Kauragon, magakabog naman kita.
Tapos na kita magkabog. Ngunyan, magagunaw na ako kaining kinabog ko. Putahan ko nga na mainit na tubig.
Mga kauragon, mapo na kita magibukan lana sa Tagalog mantika. Ito po, so natukta. Gata. Yan. Ini po, pababayaan ta sana na magkalakaga siya. Tapos, hanggang magluwas na so lana kaya ni. O, kumukulo na mga kauragon. Nagakalakaga. O mga kaurago, linugaw na oh. Ansa to yung gigibuhan na lana, mantika. Kaya na yung ginamit ko mga kauragon, ta bagol, sa muya, binungan. Sa Tagalog, bao. Para kung magbukag man ako digding sagyad, sayad, daing diferensya, ta bako maning lansang, uro kaya niyo, daing diferensya. Kaya niyang ginibo kong tabo, sandok para ini kaya, importante, bukag mong maradig di sa pag madali na ini mag lana. Uro kaya niyo. Diba ang diferensya? Siguro dahil nangon yan naggagamit ka ini ang mga para luto ta. Ayan o. Bukagon ta de permi pag ade madali na mag gingla na. Ta matutong kay an irom kay ni. Pag madali na ining mala na. O mga kauragon, nahiling na nindo ang langis o, naluwas na.
Mga kauragon, pwede tanain ng awanan. Palipot-lipoton nga na bago saraon ta. Yan. Nakagibo na kita kila na. Purong-purong lana. Pinipuan mamok asa digdi sa mo ang pangaran mamok. Piga dulce ini sa nung kaito nung buhay pa magurang kong nagluluto kay ini pinakadulce, pigabutang ang sukar. Pag nagsapna kaming kamote, ama diyan pang kuan sa kamote para masira ang pagkaanon ang kamote. Yan, paliputan tang anay bago ta di palis. Mga kauragon, pwede na ining ipalis na digdi sa butangan. Malipot na. Mga kauragon, tapos na kita mag-ibonin lana na hali sa nyog. Tapos ngunyan, ikaw pang magkakakan kitang mamok. Thanks for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel and click the bell button below para updated kayo sa mga susunod ko pang mga videos.